Учёный, писатель, республикадағы улуғлар чӧбінің кнезі Владислав Торосов пӱӱл 80 чазына хаҷанох ирткен чылларның киректері тіп книга сығарыбысхан. Аның пастағы презентациязы тӧреен кӱнінде, 3 мартта, Кадышевтің адына культура кінінде ирткен. 2 ай чарым пазынаң тізең республикадағы библиотекада. Мында автор наа тоғызы хоостыра хығырығҷылар сағыс кӧрізін истіп аларға хынған. Книгада пір кізі чуртазы пастыра Хакасияның тиксі хонии 1988 чылға читіре кӧзіділ парған. Ол тархын саринаң уғаа тузалығ паза кирек кинде. Сағамғы туста андағ литература тилім сығарылбинча, таныхтаан істезіг институдының устағҷызы Валентина Тугужекова. Паза ол пу тоғысты узарадарға, республика чуртазын пас саларға чӧп пирген. Аны тӧстир турғаны Владислав Торосовтың пабазы 1930 чыллардох кӧдірген. 60 чыл пазынаң тізең Михаил Григорьевичтің оолғына ол улуғ киректе аралазарға ӱлӱс тӱс парған. Иң не ӧӧн аның тоғызы Хакас Республиканың тӧстиріне, экономиказын тӧстеп салғаннар. Вот ал ол иң улуғ пістің чонда анда кӧдіріліс парысхан полған, че наука саринаң, экономика саринаң анзын кӧртіс пирер, оға аралығ кирек пол парған. Владислав Торосов хакас чонның пӱӱнгі паза таңдағы кӱнінеңер тың сағыссырапча. Позының нинҷе пар пілізін амғы паза соондағы тӧллерге халғап саларға итче. Ол Хакасиядаңар энциклопедия, Ағбан городтаңар кинде тимнеен ӧбекелернің хыйға сӧстерін паза 100 азыра наука статьязын пас салған. Оларны сайтха сығарарға библиотека авторнаң ӧнетін чӧптезіг ит салған. Пістің сайтта прай хығырығҷылар кӧрерлер аның тоғыстарын. Пір прайзы библиотекала чӧрбинчелер, я. Мында сайтта аның прай тоғыстары ам полар пу чӧптезіг соонаң. Республикадағы библиотекада ирткен чыылығда авторға кӧп чылығ сӧстер чоохталған. Книганың тузазын прайзы пӧзік паалаан.